Já, komið sæl. Gaman að vera inn í dag og frábær dagskrá so far og töluvert endurtekningar og ég kem sem sagt verður meir það svolítið hjá mér. En ég sem sagt ætla að lýsa snemmtækri íhlutun út frá sjónarhóli greiningar- og ráðgjafarstöðvar ríkisins. Ég starfa þar sem læknir og í stjórnendateyminu þar. Við erum búin að heyra þetta, snemmtæk íhlutun náttúrulega þýðing á orðinu early intervention og lykilatriði í þjónustu við ung börn með raskanir í taugaþroska, til dæmis einhverfurófsraskanir, þroskahömlun og hreyfihamlanir. Þetta viðfangsefni greiningarstöðvar að sinna börnum með alvarlegar raskanir í taugaþroska. Og íhlutunin, náttúrulega, þessi aðferð byggir á því að miðtaugakerfi barna mótanlegt fyrstu árin. Það hægt að hafa áhrif á þroska, hegðun og færni barnanna með markvissum aðgerðum og því fyrr sem íhlutun hefst þeim mun meiri árangurinn, eins og við höfum heyrt áður. Þannig að það mjög mikilvægt að finna börnin snemma og hefja markvissa íhlutun, markvissa vinnu með þeim, með börnunum og með foreldrunum, af því foreldrar eru líka hornsteinar í snemmtækri íhlutun. Og íhlutunin þarf náttúrulega að byggja á viðurkenndu verklagi og kennslan á gagnreyndum aðferðum. Og það líka mikilvægt að þessi íhlutun fari fram við sem eðlilegastar aðstæður. Að hún sé ekki veitt bara á einhverju svona, eða alhliða bara inn á stofnun eins og greiningarstöð, heldur að þetta sé vinna sem unnin í náttúrulegu umhverfi barnanna, hvort sem það á heimili eða í skóla. Aðeins snemmtæka íhlutun eins og við sinnum henni á greiningarstöð, að þá náttúrulega veitum við ráðgjöf og íhlutun byggð á gagnreyndum aðferðum og þar vil ég sérstaklega nefna atferlis íhlutun, skipulagða kennslu og síðan EIPS-matslistan sem við nýtum við gerð einstaklingsnámskráa í samvinnu við foreldra. Allt frá því að börnin ung. Og þessar leiðir hafa verið þróaðar og mótaðar í gegnum árin. Greiningarstöðin búin að vera starfandi í rúm 30 ár, þannig að það skapast mikil þekking og reynsla á þessum leiðum og það sýndi sig til dæmis í ráðstefnu sem við héldum bara fyrir 2 vikur síðan í þessum sal að þá var hátt í 550 manns sem var að hlýða á ýmislegt sem lítur að meðferð og greiningu og íhlutun barna með einhverfurófsraskanir. Þannig að það segir sína sögu að það mikil ásókn í þekkingu og úrræði og við erum svona miðlunarstaður fyrir þau ráð. Ef ég kem aðeins að þjónustunni eins og við veitum hana, við erum með smábarnateymi sem nýtur algjörs forgangs á þjónustunni hjá okkur. Þessi börn eru oft með alvarlega fatlanir, hreyfi- og þroskaskerðingar, eru oft í miklum tengslum við spítalann, við barnaspítalann og þurfa svona alhliða íhlutun og stuðning. Og við veitum hana, virka íhlutun á vegum greiningarstöðva fyrir þessi börn og foreldra fram að upphafi leikskólagöngu. Þetta sem betur fer tiltölulega þröngur hópur, þetta kannski 15-20 fjölskyldur á ári sem koma til okkar í þetta þjónustuúrræði sem nýtur algjörs forgangs. Síðan það stór hópur, þessi stóru hópur börn á leikskólaaldri. Að þar erum við mikið í því að veita ráðgjöf og handleiðslu og fræðslu til starfsfólks leikskólana. Við erum með öflugt námskeiða eða fræðslustarf og við vinnum þessa þjónustu mikið í gegnum bæði ráðgjafa sveitarfélagana og leikskóla og starfsfólksskólana sjálft. Eins og ég segi, mikil eftirspurn eftir þessari þjónustu. Til dæmis á árinu 2017 bárust 189 tilvísanir fyrir börn á aldrinum 2-60 ára og þetta var rúmur helmingur af öllum tilvísunum sem fengum og við eigum að sinna börnum frá 0-18 ára og gerum það. Þannig að því miður, það langur biðtími og það eiginlega óásættanlegt og ákveðin mótsögn eins og Gyða sagði að þegar við viljum beita, við þekkjum áhrifalíkar leiðir til að geta komið á móts við þar við barnana og svona stutt við þau og komið því til leiðar að þau nái lengra í lífinu, að þá óásættanlegt að fjölskyldurnar þurfa að bíða bæði eftir ráðgjafaþjónustuna okkar og sérhæfðri greiningavinnu. Aðeins bara minna á lögin okkar, þau eru frá árinu 2003, þannig að það lagalegt hlutverk okkar að annars bæði greiningu barna og ungmenna með alvarlegar þroskaraskanir. Við eigum að veita ráðgjöf og fræðslu
til einstaklingsins, foreldra og þjónustuaðila varðandi viðeigandi meðferð, þjálfun og önnur úrræði. Þannig að við erum svona senter sem á að fylgjast með því nýjasta í fræðunum og miðla þjálfunarleiðum. Og þannig liður 5 bara benda á það faglega aðstoð, við höfum annast hana faglega aðstoð og ráðgjöf til samstarfsaðila. Þannig að ráðgjafarhlutverkið okkar er stórt og við viljum sinna því vel. Hérna bara sýni ég, þetta nú eina grafið sem ég ætla að sýna, en ég sýni hérna tilvísunum fyrir börn af erlendum uppruna hefur fjölgað mikið á seinustu árin hjá okkur. Það er orðið bara algjör sprenging. Og þetta þýðir að við þurfum að þessar fjölskyldur þær taka meiri tíma, svona meiri orku frá okkur og þar að leiðandi meira fjármagn sem fer í þessa þjónustu, þannig að við viljum bara benda á þennan hóp. Þannig að 28% af tilvísunum til greiningar og ráðgjafarstöðvar á árinu 2017 voru fyrir börn af erlendum uppruna. Þau koma sérstaklega vegna þess að þau eru með seinkun eða frávik á málþáttum. Sum þeirra hafa bara eiginlega ekkert tungumál og það er grunur sem sagt gjarnan annaðhvort einhverfsraskanir eða þroskahömlun. Bara minna á þetta að það lög þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir að þau voru samþykkt á Alþingi 27. apríl nú í vor. Þau taka gildi 1. október í haust. Þar í 4. kafla rætt þjónustu við fötluð börn og fjölskyldur þeirra og þar komið inn í 14. grein þetta hugtak snemmtæk íhlutun og greining. Þannig að þetta komið í lagarammann sem tekur gildi í haust. Og þar segir, verði starfsmenn félagsþjónustu, heilbrigðisþjónustu eða skóla þess áskynja að barn hafi einkenni sem bent geti til skerðingar, skal upplýsa forráðamann þann grun og samhliða grípa til aðgerða í samræði við þá, þrátt fyrir að greining sérfræðinga líka ekki fyrir. Skal frumgreining fara fram svo fljótt sem auðið. Þannig að þarna bara komin lagaleg skylda á sveitarfélögin að hefja íhlutun bara leið og grunur vaknar samhliða frumgreiningunni sem síðan nauðsynleg til að við komum að eða þroska- og hegðunarstöð. Þannig að þetta gott skref. Svo fékk ég sömu spurningar og fleiri fyrirlesarar. Hvernig má tryggja betur en nú gert snemmtæka íhlutun í málefnum barna á þínum vettvangi? Að þá vil ég bara minna á þetta sem ég sagði áðan að snemmtæk íhlutun í heimabyggð barns á ábyrgð sveitarfélagsins. Þar liggur ábyrgðin á svona fyrstu íhlutun og ég sé það að efla það ráðgjöf og handleiðslu og fræðslu á vegum greiningarstöðvar inn í annað stigið, inn í skólana til sveitarfélagana. Ég held að sé augljóst að efla það ráðgjafar sveitarfélagana og auka fjölda þeirra vegna þess að tilvísanir í okkar þjónustu eru mjög margar og þeim hefur fjölgað á undanförnum árum mikið. Auka þar fagþekkingu innan skólakerfisins og stuðla að minni starfsmannaveltu þar. Ég held að það sé líka lykilatriði. Við höfum rætt það á okkar vettvangi að það þarf að auka menntun á menntavísindasviðinu til kennara og leikskólakennara og þroskaþjálfa til þess að þau séu betur í stakkbúin til þess að sinna okkar hópi. Það þarf að mæta þörfum fjöltengdra barna í skólakerfinu. Og það svo sem víða vel gert en ég held við þurfum að sinna þessu þó ennþá betur. Ég rakst bara þarna á þessa heimasíðu hérna hjá Reykjavíkurborg, mér leist mjög vel á það sem var talað íslenska sem annað móðurmál og virkt tvítingi. Við þurfum að sinna þessum hópi betur á vettvangi. Ég held við séum að fá of mörg af þessum börnum inn í okkar kerfi. Ég held við getum sinnt þeim betur út í feltinu. Svo segir bara rekstrarfé til greiningar og ráðgjafarstöðvar þarf að vera nægilegt til að stofnunin ná að sinna lögbundnum verkefnum. Að það eru langir biðlistar í okkar þjónustu og það eiginlega ótækt. Svo var hin spurningin, hvernig má styrkja samstarf milli þjónustukerfa til að brugðast sér tímanlega og heildstætt við vanda barns, og þá vil ég bara aftur minna á þessi sömu lög sem að taka gildi í haust, að þar sem sagt kveðið á þessi þverfaglegu þjónustuteymi sem eiga að svona draga alla aðila að borðinu þegar að ræða börn með sérhæfða og miklar þjónustuþarfir. Að þá bara komið í lagarammann að þeir sem að veita þjónustuna eiga að mynda teymi undir forystu félagsþjónustunar eða skóla og þessi hópur á að útfæra þjónustu við barnið, hafa samráð þjónustuna og tryggja samfellu og gæðinnar. Þannig að þetta komið í lög.
Þannig að það þarf bara, og þau taka gildi 1. október, þannig að það vonandi að þetta breyti málum svolítið. Svo segir bara að það þarf að formfesta samstarf og tengsl milli kerfa og stofnana, bara svipað hátt og aðrir hafa að tala samnýta þar upplýsingar og tölvukerfi. Við erum svolítið að lenda í því að við erum ekki með aðgang að upplýsingum, til dæmis rafrænum upplýsingum frá Landspítala og fleiri stofnunum, þannig að við erum svolítið að díla við það að kerfin geti ekki tala saman á þeim hætti, sérstaklega gegnum sameiginlegt tölvukerfi til dæmis. Svo það þarna stofnun landshlutateima. Liður í samþættingu þjónustu við börn í heimabyggð og svona náttúrulega mál landsbyggðarinnar og við höfum lengi svona talað fyrir þessum teimum að þjónustu aðilar myndi teimi í heimabyggð og þetta líka merkilegt nokk að þetta birtist í framkvæmdaáætlun í málefnum fatlaðs fólks fyrir árin 2017-2021, fyrir ári síðan, að þar var sérstætt gert ráð fyrir að það yrði myndað svona tilraunaverkefni, landshlutateimi og ég var eitthvað svo bláeyg og hélt bara einhvern veginn að já, þetta var skrifað þannig í maí, þetta myndi bara fara í gang í haust, en það ekki, þannig að það stendur á fjármagni og svona framkvæmd þessarar áætlunar, en við sjáum að í byggðaáætlun sem nú liggur fyrir þingi að þá eru svona settar fram svipaðar tillögur þverfagleg þjónustuteymi í heimabyggð. Þannig að ég ætla bara að ljúka mínum orðum með þessum ágætu orðum Sigríðar Lóu Jónsdóttur sem var mikill svona forsprakki í íhlutun, snemmtækri íhlutun og atferlis íhlutun barna með einhverfu. Hún segir í bókinni Litur of einhverfunar: mikilvægi snemmtækari íhlutunar fyrir framtíðarhorfu barnsins óumdeilt og ábyrgð þeirra sem að málum koma því mikil. Takk fyrir.